Nasiam hasoman, pajumpa usehita bani acara Pamalas Uhur, bani channel YouTube YKB Bahasa Simalungun, Martonggo Mahita. Dia tetupama sombah nami hubamu ham Tuhan Yesus, naman ramotkon hanami bani sadarion, sihol mahanami manjalo hata hagoluhan na hubamu, alaniai maritehon iton dimuna passing in, laho mangajari aselambit iarusi hanami pasal hatamu. Ibagas Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Renungan bata sadarion ibuat humbani renungan wasiat kekal. Namar judul naibata na makaholongi uhum. Namaronjolan humbani hatani Tuhan humbani pasalmen siah ayat 4 ham raja si parkuasa si haholongi uhum hamdo patotapkon uhum hamdo na pamasa hapitoron pakon uhum bani Jakob. Buido jolma sondahan on na maranggapan pabuwa uhum ay sebagai na manaban apa membatasi haluahon apa hasonang. Agi pesonai boido ibayangkon hita anggo lalu lintas lang memiliki rampu atap anggo setiap jolma bebas mandalankon age AHP tanpa adong batasan haluahon tanpa uhum boy marubah gabe hageoron. Halani adong mauhum, goluta boy mardalan, ibagas na banjay, atur, dear, apa itor. Si basaon tabani sadarion, mangajarkon hubat pasal naibata nalang pitah raja na guguh, melainkon homa naibata na makaholongi uhum. Ukapan makatahon makaholongi uhum. Pataridahkon, pabuan na ibatalang sekedar manotapkon uhum, gabe formalitas, melainkan sitong-sitong makaholongi nilai-nilai na terkandung ibagasni. Uhum na ibata manserminhon karakter na sitong, pitor, apa pasing, na ibata pajongjongkon uhum, langlaho manguhum tanpa idok nyuhur, melainhon laho marmuduhon haguluhan ni kuriani. Ibagas konteks Israel, naibata mampardimatahon kuriani, maritehon uhum, titah asesidia manggulu, ibagas relasi nadiar, ubani naibata apa hasoman jolma. Sebagai halak na porsaya, hita iarakon langlaho mangida uhum, naibata sebagai beban, melainkan wujud holong ni nama muduhon hagoluhanta. Hatani naibata gabe pedoman na manggurupi hita, ase manggoluh na hinarosukon uhurni, itongah dunia na lambin mangaburhon batasan antara napitor pakon nalepak. Ijon mahita tahan, marjongjong pani uhum apa hasitongan ni naibata. Haholongi mahatani, manggolu mahita sadalan ubani harosuh ni uhur ni Tuhan. Amin. Martonggo mahita. Terima kasih mabamu ham Tuhan Yesus, na doma mamberehon hatamu huben nami. Aseboy makaholongi uhum ni naibata. Ihorjahon hanami, marmegah-megah kanami, marulih kanami bani hatamu. Terima kasih ibagas Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Nasiam hasoman sonaima renungan bata sadarion. Ulang lupa hita like, subscribe, janah bagion hita mahubani hasmanta ay marhitei na sonaido dom madihut hita manukoli horja pekabaran Injil riap pakon
ye kami. Tuhan Yesus Kristus ma namamasu-masu ita haganupan. Amen.